Andy Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Awe mester a trata un kaso kontra e hòmber ACH, un hòmber hulandes europeo kasá di un señora verpleegster. Anto dia sinku di mart 2015 a drenta un melding ku a bin haña e señora morto nèt den entrada di kas. Na promé instante ta aparsé un atrako, despues ta tin otro indikashon i nos a bin akusá e kasá mes, e kasá ACH, di asesinato. Awe e kaso mester a keda tratá pro forma, pasobra nos no tabata kla ku e kaso, pero a bin resultá aumento durante tratamentu ku abogado di ACH tambe ta tin un kantidat di petishon na wes, e ke skucha mas testigu, e ke mas investigashon. E ta tin na tur 25 petishon, di e 25 petishonnan aki wes a otorgá segun mi sinku òf ta 10, algun di nan vários di nan wes a otorgá en todo kaso. Fiskal tambe a pidi mas tempu pa motibu ku un rapòrt ku a bai NFI, un rapòrt detayá ku nos mester di e kurpa di e señora, nos no haña e E resultado ainda nos ta wardando riba esei. Antes siman aki tambe nos a haña di polis e datosnan, e raportnan final. Dus nos mester a mas tempo i abogado a pidi pa skucha mas testigu i haña mas resultado di mas investigashon. Wes a otorgá tur eseinan i a fiha awor ku e kaso ta sigui 25 di sèptèmber pa dos or di atardi. Dus nos tin ku warda pa e kaso keda tratá Manera ta bisa na hulandes inhoudelijk, ku kontenido, pero ya kaba ominta fiskal a bisa si kiko e akusashonnan ta kontra e hòmber. Nos ta sospechá e hòmber di a hinka e señora vários bia ku ku probablemente ku kuchú òf un opheto skèrpi ku a kousa su morto. I tambe nos ta akusá e hòmber ku el a aserká un otro hòmber, inisialnan G. N, GN, el a aserká e hòmber aki, el a dun'é 5000 florin pa e kometé e krímen aki. Awor e hòmber GN no a kometé e krímen, pero el a tuma e 5000 florin si di e hòmber. Anto e hòmber rabiá paso esun no a kometé e krímen, asta menasá esun ku morto. Dus tin dos kos den e kaso aki, tin e kaso di asesinato di señora Berry i tambe tin un e kaso di ku ACH lo a paga un hende 5000 florin pa kometé un krímen ku ta kontra e lei. Dus nos tin ku warda un rato te na sèptèmber pa e kaso keda tratá.